Shalom, shalom. Ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo twatanguye ryo kuvuga kugendana n'Imana. Umugisha uronka iyo ugendana n'Imana, amahoro uronka iyo ugendana n'Imana, uburinzi uronka iyo ugendana n'Imana. Haleluya. Bantu b'Imana, kugendana n'Imana harimwo inyungu. Haleluya. Wuzura amahoro, wuzura umunezero. Ni ukuri nta n'ibintu bigutera ubwoba, kuko uba urinzwe, uba ufumbatswe n'umugabo w'umunyembaraga. Haleluya. Rero kugendana nayo ni umugisha kuri wewe. Haleluya. Ni ukuri n'inyungu kuri wewe. Ugira amahoro, uranyugwa. Haleluya. Iyo utagendana n'Imana, abantu b'Imana, ntunyugwa, ukora ibyankwa nayo. Haleluya. Ariko iyo ugendana nayo irakumurikira, irakurongora inzira yo gucamo. Haleluya. Haleluya. Kandi iryo ni isezerano yasezeranye, kandi iryo oye ntishobora kwivuguruza. Reka dusome kirya gice twasomye ku munsi w'ejo, duhere ku murongo wa 5. Igice ca 28 mu gusubira mu vyagezwe, turasoma kuva ku murongo wa 5. Mu biseke vyanyu hamwe no mu twato twanyu mucumbamwo hazoba umuhezagiro. Muzogira umuhezagiro mu maja no mu maza. Uhoraho azotuma abansi banyu babakuriye hasi batsindigwa imbere yanyu. Bazozanana inzira imwe babateye, babahunge baciye mu nzira indwi. Uhoraho azorungika umugisha ubane namwe, ube mu bigega vyanyu no mu vyo mukora vyose. Kandi Uhoraho Imana yanyu azobahera umugisha mu gihugu abahaye. Uhoraho azobahagarikira ngo mumubere ihanga ryera, nk'uko yabarahiye, nimwitondera ivyagezwe vyiwe. Uhoraho Imana yanyu mukagendera mu nzira ziwe. Kandi amahanga yose yo kw'isi azobona yuko mwitiriwe izina ry'Uhoraho abatinye. Amen. Urumva, iri ni isezerano Imana yariko irasezerana n'Abanyisirayeli. Haleluya. Yariko irababwira ingene izobagirira neza, ariko condition ngo nuko bazokwemera kugendana nayo, nuko bazokwemera kurongorwa nayo. Haleluya. Haleluya. Iri jambo nawe uyu munsi muntu w'Imana uriko uraribwirwa. Haleluya. Kuko nawe wizeye umwami, kandi uwizeye uwo mwami wese afise uburenganzira kuko ijambo ry'Imana cyose rivuga. Haleluya. Afise uburenganzira kuco ijambo ry'Imana ryose rivuga. Haleluya. Kuko ni iryawe. Haleluya. Ni uburenganzira bwawe bwo kureklama ibyawe. Haleluya. Haleluya. Kuko turi abana b'Imana, turi abana b'Imana, turi abakunzi b'Imana. Haleluya. Ariko condition ni ukwemera kugendera mu vyagezwe vyayo. Niho uzoba inkoramutima yayo, niho uzoba inshuti y'Imana, niho uzoba ufise ubu burenganzira bwo gusaba. Haleluya. Haleluya. N'ubwo burinzi bukaba kuri wewe. Amen. Kubera iki? Kubera wemeye kurongorwa nayo. Rero ngaha yavuze ngo mu biseke vyanyu hamwe no mu twato twanyu mucumbamwo ngo hazoba umuhezagiro. Haleluya. Umviriza, mu vyo utunze hazokwamamwo umugisha. Ntuzokwigera ubura ico ugaburira abantu. Haleluya. Uzokwamana ibigukwiriye kugira ubeho udasuhuza umutima. Haleluya. Kubera iki? Kubera wabaye inkoramutima y'Imana. Ngo muzogira umuhezagiro mu maja no mu maza. Urumva, aho uzoja hose umuhezagiro w'Imana uzoguherekeza. Haleluya. Umugisha w'Imana uzoguhorako, kuko ijisho ry'Imana ngo rihora ku bagororotsi. Haleluya. Ijisho ry'Imana rihora ku bakunzi bayo. Haleluya. Ubu ntisinzira ntihunyiza, ku murango no mw'ijoro ihora iri maso. Haleluya. Aho uzoja hose rero Imana uzohore umenya ngo turi kumwe. Haleluya. Ngo ngaha ku murongo w'indwi ngo Uhoraho ngo azotuma abansi banyu babakuriye hasi batsindirwa imbere yanyu. Ngo bazozanana inzira imwe babateye, babahunge baciye mu nzira. Bantu b'Imana, harya iyo bamwamenya imitego Imana itegura imbere yacu ni myinshi cyane. Iyo tutamenya ni myinshi. Ni kenshi abantu Satana apanga imitego, akarungika abadayimoni baza gutera abana b'Imana, ariko Imana ikatwimana. Haleluya. Haleluya. Ni kenshi ateza ama accident abantu, ariko Imana ikakurinda, ikaturinda. Bagerageza ku munsi ku munsi. Haleluya, haleluya. Ariko ngo abanje ibapfumbaze hehe? Mu kiganza cyayo. Haleluya. Ngo arahasi rero bazozana ngo inzira ibabate, ariko bahunge, kuko abadayimoni iyo muriko muranasenga barahunga, bagacanacanako. Kubera iki? Kubera umuriro w'Imana uba uriko urabaturira. Urumva kugendana n'iyo Mana, abantu b'Imana, ko ari ibintu by'igiciro kinini. Haleluya. Muharanire kugendana n'Uhoraho. Haleluya. Aha ku murongo w'umunani ngo: "Uhoraho azorungika umugisha ubane namwe, ube mu bigega vyanyu no mu byo mukora byose, kandi Uhoraho Imana yanyu azobahera umugisha mu gihugu abahaye." Haleluya. Ngo Uhoraho azorungika umugisha ubane nawe, ni ukuri ube uw'umunyamugisha, uw'umunyagikundiro. Haleluya. Ube udasanzwe. Kubera iki? Kubera Imana niyo iguterereza igikundiro, Imana niyo iguha ubwenge, Imana niyo iguha amahoro. Yumva, Imana niyo ikuzuza, ikakuzuzamwo ubwenge, ikakuzuzamwo igikundiro, ikaguha umugisha wayo. Haleluya. Kubera iki? Kubera uri inkoramutima yayo. Haleluya, haleluya. Bantu b'Imana, ndasubiyemo, ni ukuri duharanire muri uyu mwaka, nanjye ariko ndabyitsindagiramwo. Haleluya. Ubyumve bikujemwo, uvuge ngo ndadesize, haleluya, uyu mwaka kugendana n'Imana. Haleluya. Udeside kugendana nayo, izokugirira neza. Haleluya. Ngo kandi Uhoraho Imana yanyu azobahera umugisha muri iki gihugu abahaye. Yariko arabwira Abanyisirayeli ati: "Ndabahaye igihugu c'isezerano." Ati: "Iki gihugu nzokibaheramwo umugisha." Umviriza nawe, aka gakiza wahawe, haleluya, aka gakiza wahawe kabungabunge, ugafate neza, ugafate neza. Kazokubesha, kazoguhesha umugisha, kazoguhesha igikundiro, kazoguhesha ama privilèges atagira uko angana. Ariko bigusaba kugira iki? Kukabungabunga. Haleluya. Bigusaba kukabungabunga, bigusaba kutagakinisha, kubera abantu benshi bakinisha agakiza. Iryo ni igihugu yaguhaye, ni ikintu gikomeye yaguhaye. Utegerezwa kubungabunga, ukiyubara. Haleluya, haleluya. Uzohabwa umugisha, ariko byose biva he? Biva mu nyifato yawe, biva mu myifato yawe. Haleluya. Ngaha aye Uhoraho azorungika umugisha ubane nawe, ube mu bigega byanyu no mu byo mukora byose, kandi Uhoraho Imana yanyu azobahera umugisha. Urumva ngo mu byo mukora byose. Haleluya. Mu byo dukora byose Imana izobibamo. Bantu b'Imana, ahantu hari Imana, narabivuze, urahabona, urahabona, urahabona. Ahantu hatari Imana urahabona. N'ibikorwa umuntu akora biri mu Imana urabibona. Haleluya. Bibera umugisha abandi. Haleluya. Bikubera umugisha nawe. Erega hariho ibikorwa abantu bakora bikababera ibyo kubica. Hariho ubutunzi abantu bagira bukababera ubwo kubica aho kubakiza. Haleluya. Bukabakura kw'icubahiro, bukabakurako amahoro. Haleluya. Bugatuma mu rugo rwabo haba akajagari, bugatuma ibyiwe aho byahora bigenda neza bigenda nabi. Aho muri ubwo butunzi Imana ntibirimo. Haleluya. Ariko ubutunzi bw'Imana buratungisha mu buryo bwose. Haleluya. Ubutunzi bw'Imana buratungisha. Imana iguhaye umugisha, haleluya, yo n'abakwegereye baranezerwa. Haleluya. N'abakwegereye baranezerwa, mu rugo rwawe bagahimbagwa. Haleluya. N'ibyo mutashobora mukabishobora. Haleluya. Aho mutageze mukahagera. Ariko iyo ata Mana irimo, ahubwo burabatandukanya, burabatandukanya. Ariko uwugendana n'Imana ahubwo baregerana cyane gusumba, kuko hariho aho wifuza no kugirira neza umuntu, kubera uri limité ukababara. Ariko igihe Imana ibiguhaye, ukavuga ngo c'est l'occasion yo kwereka umuntu ko ndamukunda, ukamugirira neza. Rero umugisha w'Imana uratungisha. Haleluya. Ngo Uhoraho azobahagarikira ngo mumubere ihanga ryera, nk'uko yabarahiye. Nimwitondera ivyagezwe vyiwe, Uhoraho Imana yanyu, ngo mukagendera mu nzira ziwe, urumva muzomubera ngo ihanga, muzomubera, urumva azonezerwa. Imana iranezerwa, eh? Iyo ibona abana bayo bakora ibiyinezereza. Haleluya! Imana iranezerwa kubera ihanga, mukabera ihanga Imana, mukayibyarira, mukayibera umugisha. Haleluya! Erega Imana irakeneye ko tuyibera umugisha. Haleluya! Irakeneye ko tuyibera umugisha, ariko uzobera umugisha uwo utazi, uzobera umugisha utazi icyo agomba. Rero tube inkoramutima z'Imana. Haleluya! Nitwagendana nayo tuzomenya icyo tugomba, tuyinezereze. Haleluya, haleluya! Ngo kandi ngo amahanga yose yo ku isi azobona yuko mwitiriwe izina ry'Uhoraho abatinya. Umva, ni ukuri abantu b'Imana b'ukuri ntibavogerwa, ntibavogerwa, ntibavogerwa. Abagendana n'Imana ntibavogerwa. Imana ibambika igitinyiro n'igikundiro cyayo. Haleluya, haleluya! Ugasanga ubudayimoni ntibupfa kuririra ko ku bana b'Imana bayimenye, bagendana nayo, irabambika igitinyiro n'igikundiro. Rero ndakwifurije, muntu w'Imana, kuba inkoramutima y'Imana, kumenya kurongorwa nayo, kumenya kumva ijwi ryayo, kuko ntuzokumva ijwi ry'Imana utagendana nayo, mutaganira. Haleluya! Ntuzomenya urukundo rw'Imana utemeye kugendana n'Imana. Haleluya! Rero ndasubiye kukwifuriza ngo uyu mwaka wa 2023 ugendane n'Imana, ubone urukundo rwa n'ineza yayo. Imana yo mu ijuru ibampezagirire, mugire weekend nziza. Shalom.